Adautulu Ilapio kanyango na nyuna lapa lo sudit ito nikolete wala palo e kanyatango no mamedu mutosi sirigin iborodo kwana ejaikina apugan ijukuna pia ikech officially launched the distribution of money for the elders, which is called the surge money for the elders. The purpose of this money is to maintain our people, especially our grants. Because you remember the president brought this initiative to make sure that he supports the elders, and as you have seen, they are very excited. Loda erai Aremokin ne president darabunate RDC Majidu dikusoka itegaru atacho na Ipolokalu kotoma palisa town council ngesida obu ijai ka chorata neja si Ipoloko arautulu echo ikina. The advice is always to these elders to pick those they trust, because we have received some complaints coming that after these elders getting money, others they get problems at home. But you know that is between them and the one they have picked or trusted to care about them. So we shall keep monitoring them. Achie kotoma makio nudo poni ijai kinae katisirigini ngesi apotu Aremokin TV istibela maskesi obalasida boni be mama achia kesi ejasikeda gogongo na rimorita gule ya luche amote iboga yara bonati bawona popende denga retenge ai kajun ne muogo kilo ala manoi kanibo angara ke mama sabuni mama igore kere mere kwae kai dia iyonga abero na apoloni na adiri to idia mama pedorit ya kikiso ideka mama tuana ni golakini amakerenda na mama tuana ni yakini aredia ala no sebe na dumu ni kapuno nu jai merono akotongo jodo jai ikarukere ajai mengatenge ajai marono koni dumu sai kapu akolora yala manoi engadi samera sege ore karusanyuka yu Konyeja ngunoda James Okodos olomunte ochalo kalopado otemula kisim nisiabala bonibe anyun na bu papake kotwania orade depete medauna kalu mamungesi edumuntu rarengu na atacho agewone etwane Ipolon tonlolo mamnga adumuti kapununu Ipolokoka enyeki toronge Ipolon apese na Ipolon noi ebaji torongu boro nyo suka nyo ageo nange ni lote joni losida idoji nga oja idoji nyo bobere katunga anwa ngunu akuta ilipi katunga nu emojo ngari tosi ai to somi kapunu ocho ikintosi nara jenyo nga yangu ni kapunu lapano etomonta ado ebaga ija yukodi nara meno yangu batakita itukebe dobodolo lebaga nyo Ipoloko imakio o yuaritosi beri disbori anepa aneninge sida ilipitere iboda boda nabonebe esulu dakanarete ara napana Ipoloko luto mai bosu neta chere kesi ekotesido jasi kede ai timine Ipol na are tungalu era beit era tungale mamete keda gogong ide kapuni lukumina kaisara lokan ituni bojar dakine Ipolon ebi jaki joy lukumine kanya lusit ilukumine kanya bongu Kanwa TV East Lawrence Okwakol Kopalisa.